Þegar ákveðin skilyrði eru uppfyllt, þá líkist tvíkostadreifingin, munið þið að heildarfjöldi jákvæðra tilrauna fylgir tvíkostadreifingunni, en ef við ákveðin skilyrði eru uppfyllt, þá verður tvíkostadreifingin ofboðslega lík normaldreifingunni. Og það þýðir að þá er hægt að nota aðferðir sem byggja á eiginleikum normaldreifingarinnar til þess að draga ályktanir um slembistærðir sem í raun fylgja tvíkostadreifingu. Þetta köllum við að beita normalnálgun og þetta er mjög mikið gert í tölfræði. Og það er ein þumalputtaregla fyrir það hvenær má nota þessa normalnálgun og hún er sú að ef n sinnum p hattur og n sinnum 1 mínus p hattur eru báðar hvor sig, þar að segja, ekki summa þeirra heldur hvor sig stærri en 15, þá má nota þessa normalnálgun. Munið n er stærð úrtaksins og p hattur er úrtakshlutfallið sem við mælum. Og það fyrsta sem við ætlum að skoða er hvernig við reiknum öryggisbil fyrir þetta þýðishlutfall. Ef að skilyrðin fyrir normalnálgun eru uppfyllt, þar að segja ef það er nægilega stór fjöldi í úrtakinu, þannig að n sinnum p hattur og n sinnum 1 mínus p hattur eru bæði stærri en 15, þá er hægt að reikna neðri og efri öryggismark fyrir öryggisbilið með þessum formúlum. Og þegar við reiknum þetta, þá byrjum við að reikna þetta hérna hægra megin. Þetta er mat á staðalfrávikinu. Við erum búin að reikna þá stærð, þá flettum við upp setagildi og hérna flettum við upp í töflu stöðluðu normaldreifingarinnar eins og við gerðum í 5. kafla. Tökum þetta mat á staðalfrávikinu og margföldum við þá tölu og sú stærð, þar að segja margfaldið á gildinu sem við flettum upp í töflu normaldreifingarinnar og matinn okkar á staðalfrávikinu, það margfeldi. Það annaðhvort drögum við frá eða bætum við úrtakshlutfallið. Og þetta verður matið okkar á öryggisbilinu. Við viljum líka geta framkvæmt tilgátupróf og í þessum hluta þá erum við að prófa 0-tilgátuna hvort að þýðishlutfallið sé jafnt einhverju ákveðnu gildi sem við köllum P0. Og það er hefð fyrir þið munið sjá það líka seinna í bókinni að kalla eitthvað svona viðmunagildi með 0. Og við ritum þess að 0-tilgátu svona að 0-tilgátan okkar er að þýðishlutfallið sé jafnt þessu P0 gildi. Og munið þið að við viljum alltaf að 0-tilgátan okkar lýsi einhverju hlutlausu ástandi. Og þess vegna er rosalega algengt að þetta P0 sé hálfur, því að þá væri 50-50 hvort að við fáum þessa útkomu sem við erum að skoða eða ekki. Ef að prófið er tvíhliða, þá getum við dregið þá ályktun að þýðishlutfallið sé frábrugðið þessu hlutlausa gildi, en ef það er einhliða, þá getum við annaðhvort fullyrt að þýðishlutfallið sé stærra eða það sé minna. Eftir þessi við á, en við getum ekki ef við myndum lendi því að úrtakshlutfallið okkar væri mun stærra en við ætlum að draga ályktunum að væri minna, þá getum við ekkert fullyrt. Og tilgátuprófið setjum við svona upp að 0-tilgátan okkar er sú að þýðishlutfallið sé jafnt þessu hlutlausa gildi. Prófstærðina reiknum við svona og þetta x er fjöldi jákvæðra útkoma. Ég tek aftur sem dæmi, ég væri með 1000 manna úrtak úr þjóðskrá og var athugakosti byggja á höfuðborgarsvæðinu. Þá væri sá fjöldi í þessu 1000 manna úrtaki sem að byggja á höfuðborgarsvæðinu. Við drögum frá því n sinnum og takið eftir að þetta er P0. Þetta er stærðin sem við gefum okkur. Þetta er hlutlausa gildi sem við viljum miða við, ekki útkomin út úr tilrauninni, heldur gildi sem við gáum okkur fyrirfram. Og gildi sem er til dæmis mjög algengt að sé hálfur. Þegar við erum búin að reikna þessa prófstærð, takið eftir hún heitir zeta, að þá berum við hana saman við stöðluðu normaldreifinguna.
Ef að núlltilgátan er sönn, þá fylgir þessi prófstastöðlu normaldreifingunni sem segir okkur, sem var næstu glæru, að við höfnum núlltilgátunni ef við fáum gildi sem er annaðhvort mjög lítil eða mjög stór eftir sem við á, eftir hvernig gagntilgátan okkar snýr. Ef gagntilgátan okkar ef við erum að framkvæma einhliða próf og gagntilgátan okkar að við viljum bara geta hafnað fyrir lítil gildi, þá getum við bara hafnað ef að prófstari sem við reiknum var minni en mjög lítil gildi. Ef við vorum með einhliða próf og viljum bara geta hafnað fyrir stór gildi, þá er það sambærilegt, en langalgengast að við séum með tvíhliða próf og þá getum við annaðhvort hafnað fyrir lítil eða fyrir stór gildi. Hér er dæmi að Kolbeinn Tumi vill kanna hvort meirihluti landsmanna styður ríkisstjórnina. Hvaða núlltilgátu ætti hann að nota fyrir tilgátuprófið sitt? Og jú, hann ætti að nota núlltilgátuna að þýðishlutfallið sé hálfur. Hann hefur ekki forsendu til þess að vilja bara draga ályktanir ef að hlutfallið er meira eða bara ef það er minna. Hlutlausa ástand það sé 50-50, en hann vill kanna hvort það sé mögulega frábrugðið því hversu margir styðja ríkisstjórnina. Hann framkvæmir könnun þar sem að úrtakshlutfallið reynist 0,56 eða 56%. Hann reiknar líka 95% öryggisbil fyrir hlutfallið og það reynist vera frá 0,46 upp í 0,66. Hvaða ályktun getur þá Kolbeinn Tumi dregið ef að miða við villilíkurnar 0,05 eða 5%? Jú, tökum eftir því að hlutlausa gildið okkar 0,5 það er innan í öryggisbilinu. Það er að segja að ein af þessu sennilegu útkomum er akkúrat útkoman 0,5. Og þegar svo þá er sennilega útkoman, þá er hlutlausa útkoman ekki ósennileg, heldur innan þessu sennilega bili, svo Kolbeinn Tumi getur ekki hafnað núlltilgátunni og því getur hann ekki ályktað út frá tilgátuprófinu. Þetta er allt sem ég ætla að segja ályktanarhlutfall þýðis. Næst fjöllum við ályktanarhlutfall tveggja þýða.